21-ис үйэҕэ киһи аймаҕы хотуттан тахсар итэҕэл быыһыаҕа. Таҥара кулута буолбатах, таҥара аймаҕа буолабын, күн сирин көхсүттэн тэһииннээх, килбиэннээх киһитэ буолабын. Саха омук быһыытынан чөл буолуутун сүрүн суола кини өбүгэтин итэҕэлин тилиннэриитигэр буолар диэн сүрүн өйдөбүл баар. Айыы Таҥара диэн этиини биһиги ис дьиҥин ситэ да билбэтэрбит төрүөхпүтүттэн туттабыт. Ардыгар онтубут Айыы Таҥара абыраа диэн ааттал буолар, ардыгар халлааннаах таҥараҕа көрдөрбөккө диэн харыстабыл майгыланар. Туох да диэбит иһин, ити айыы, таҥара, халлаан диэн быстыспат ситимнээх өйдөбүл өбүгэттэн бэриллэн хааммытыгар харалла, түгэх өйбүтүгэр түмүллэн сытара сэрэйиллэр. Атын итэҕэлгэ киһи таҥара кулута эбит буоллаҕына, тоҕо саха эрэ айыы аймаҕабын, айылҕа оҕотобун дэнэн таҥаратыгар чугас ааһа баран өссө кинилиин биир төрүттээх курдук сананарый? Итэҕэлбит умнуллубат өйдөбүллэрин тилиннэрэ, ис кыахпытын арыйа, куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтө сатаабыппыт балай да кэм буолла. Бу хамсааһын төһө-хачча ситиһиилэннэ, саха бүгүҥҥү, сарсыҥҥы суолугар итэҕэл суолтата хайдах буолуой диэн мин Арчы дьиэтигэр ыалдьыттыы кэллим. Үөрүөхпүт иһин, оттон манна дьиҥнээхтик ылсан үлэлии сылдьар дьон бааллар. Биһиги кинилэри кытта көрсөн олоробут. Бу Саха Кэнгириэстэн да буоллун, Семен Морович Агатоев, бу дьиҥнээхтик Майаҕа балаҕаны үлэлэтэ сылдьар Зиновий Игнатьев кэлэн олорор уонна бу Алгыстаан Аппанаас уола диэ. Кэнгириэскэ оттон Саха Кэнгириэһигэр диэн бастакыннан бу итэҕэлгэ туспа маннык салаа баар дии. Дьэ, ити хайдах үлэлээн хамсаан эрэрий? Саха конгреһа быйыл сайын сиэс ыыппыта, уочараттаах сиэһин. Онно буоллан оттон араас хайысханан үлэлээһиҥҥэ былаан бөҕөтө ылыллыбыта комитеттэринэн, комиссиянан диэн. Ол иһигэр буоллана биир ити сүрүн хамсааһыммыт биэнэ бу итэҕэл боппуруостара буолар. Көлүөнэ уларыйыыта баран эрэр, билигин мин көрөрбүнэн. Ол хаҥа кэлбит көлүөнэ буоллаҕына бу холбуу сатыыр, Бу бары биир үрүҥҥэ кэлэммит, биир уопсай итэҕэли ылынаммыт, ону регистрациялаан бу таҥара үөрэҕэ буоллун, айыы үөрэҕэ буоллун араастан ааттанар. Ол гынан баран мин санаабар буоллаҕына бу Тенгри диэн, холобура, ити аврамийскай религия аан дойдуну баһылаан олороллор. Ити аврамийскай диэҥҥэ холобура христианство, ислам уонна иудаизм киирэр. Ити барыта официальнай итэҕэллэр уонна ити илин дойдуларга баар буддизм, даосизм, синтоизм диэннэр бааллар. Ити эмиэ дойдуларыгар барытыгар официальный регистрацияламмыт итэҕэллэр. Оттон бу таҥара тенгри, тенгризм диэн, тенгрианство диэн хайа да дойдуга официальный регистрациялана илик. Онон буоллана бу биһиги Саха конгресс буоллун, бу хака бу кэлэн олорор дьон буоллун. Саха сиригэр бу итэҕэлбит аан дойдуга бастакынан да буоллун регистрацияланан бу официальнай итэҕэл диэн билиҥҥи сокуон Россия сокуонугар сөп түбэһиннэрэн. Регистрацияланан үлэлии олорор тэрилтэлэр тэрилтэлэр диэн буолта. Бу айыы итэҕэллэрэ бааллар. Ол гынан баран биир түмүккэ кэлэһэн суох этти. Биир түмүккэ кэлэһэн. Ону буоллаҕына ити мин этэрим курдук уопсай тенгрианскай бу кини ити таҥара үөрэҕин иһинэн араас хайысхаларынан регистрацияланахтара дии. Мин ол иһин биир буолуохтара наада диэн этэбин. Итиннэ буоллаҕына холобура бу таҥара итэҕэйэр холобура Монголия бааллар, Туваҕа бааллар, Алтайга, Казахстаҥҥа, Кыргызстаҥҥа бааллар. Олорун буоллаҕына кинилэр ити дойдуга официальный регистрацияланар кыахтара суох. Онно официальный регистрацияламмыт итэҕэллэр бааллар. Онон буллана бу биһи саха сирэ итиннэ инники бардахпытына бараларыгар маннык кынат курдук көрдөрөн бу биһиги манна ылынныбыт диэтэхпинэ бу билиҥҥи кэмҥэ ирдэбил бу омук хайдыытыгар саҥа көрөөһүҥҥэ бу аан дойдуну тэтэҥҥэ хайдааһыҥҥа биһи кылааппыт буола этэ дии саныыбын. Биһиэхэ бу таҥара үөрэҕин, таҥараны итэҕэйэн үйэлэр тухары тыһыынчанан сыллар тухары дьэ кэлдибит диэн. Хаамай бу тенгрианствоны хаама кырдьаҕас итэҕэл диэн дьон үксэ ааттыыр. Олох хайдыыта күн аайы уларыйа турар. Бу холобур билигин ити орто үйэлэргэ курдук итэҕэл киһи олоҕун күннээҕитин барытын халайбат күн бүгүн. Онно буоллаҕына ити догмалар, бобуулар, заветтар иҥдиэн бааллар. Ити бүгүн күҥҥэ үгүс омукка киэн эппиттээбэт, билиҥҥи олохпутугар. Оттон бу таҥара Тенгри итиннэ маннык сыһыана умнаҕас, онно аһаҕас. Мин санаабар этте холобура онно күүстээх бобуу суох этте. Холобура киһи күннээҕи манна хааччахтааһын, хабахатыыннараан киһи хаачыстыбата киһи таҥара оҕото бэйэтэ айылҕаны кытта сыһыана бу үрдүкү айыылары кытта сыһыана киһиэхэ бэйэтигэр кини бэйэтэ таҥараҕа били сыһыана көннөтүк бар напрямую диэбит курдук били мулла дуу аҕабыт дуу туох дуу посредник посредник нөҥүө барбат. Википедияҕа тенгрианство, тенгризм диэн орто үйэлэргэ Евразия стептэринэн уонна Киин Азия устун атынан көһө сылдьар түүр-монгол омуктарын үрдүк айыыга тэҥнэммит күөх халлааҥҥа итэҕэйэр этническэй религиялара уонна билигин язычествоны саҥардыы биир хайысхата буолар диэн суруйаллар. Атын бичиккэ буоллаҕына, Улуу Куйаар баһылыга Тенгригэ, Таҥараҕа итэҕэйии биһиги эрабыт буолуон иннинэ 4-5 тыһыынча сылларга үөскээбитэ дииллэр. Былыргы саакилар, хуннар, хаҥыллар, уйгуурдар биир итэҕэлгэ, биир таҥараҕа, халлааҥҥа үҥэллэр-сүктэллэр этэ диэн ааҕабыт. Тенгрианствоҕа күөх халлаан, үрүҥ күн, сырдык ый туохтан да үрдүктүк ытыктанар айыылар буолаллар. Тенгрианство диэн термини сэбиэскэй кэмҥэ казах биллиилээх поэта уонна тюрколога Олжас Сулейменов аан бастаан туттубута. Тоҕуону сылларга Лев Гумилев ат көлөлөөхтөр таҥараҕа итэҕэллэрин туһунан элбэх үлэтигэр ситимнээн киллэрбитэ. Бу кэмтэн ыла түүр-монгол омуктарыгар тенгрианствоны ордук былыргы итэҕэлбит диэн сөргүтэр хамсааһын баар. Исламтан булгунабын, былыргы төрүт итэҕэлбэр тенгрианствоҕа төннөбүн диэн аһаҕастык бу итэҕэли ылынааччылар да бааллар эбит, холобур, Башкортостаҥҥа. Оттон итэҕэл иккистээн сириэдийитигэр дьиҥнээх тирэх үлэни оҥорбут киһиннэн айыы үөрэҕин суруйбут саха киһитэ Тэриһи ааттыыллар. Сахаларга бу итэҕэл тыыннаах хаалбытынан ааҕаллар. Өссө бу үйэҕэ киһи аймаҕы хотуттан тахсар итэҕэл быыһыа диэн көрүүлэнии эмиэ баар. Бастакы хаалаабыт убайдар кинилэр ортодоксальнай оҕус көрүүлээхтэр. Тэрис, Кондаков, Толхан өттүнэн. Миэнэр өһөттен. Билиэн боллана кинилэри холбуйар, онно кинилэр үөрэхтэрин дириҥэтэр, онно тарҕатар дьоннор боллаана арыы эдэр көлүөнэ, арыы киэҥ көрүүлээхтэр. Онон мен ханаабар боллаан ити диалектический, исторический процесс. Онон кинилэр бу бу хаан кэлбит көлүөнэ холбоспотохторуна кэлэр көлүөнэ иһин биир холбоор. Биһин просто билигин битиэппитин бу да саха конгресса организационно көмөлөһүөхпүтүн наада. Онно кинилэргэ биһи площадка булуохпутун наада. Онно бу өйдөтүүлэтигэр кыттыһабыт. Очон конгресс үтүлэтин өйдөөччү төһөлбөҕө билигин хайрын үрдүнэ. Оттон бу быйыл аҥардас быйыл мен хастааны мунньахха ыҥырыллан ырыттым. Улахан мунньахтарга толугура бу итэҕэли хаҥаттан тэрийиэххэйин диэн бар итэҕэллэр бар бииргэ мустуоххайын диэн араас маннык дьайыылаахтык араас хабааннаахтык бардылар. Ороктор кырабаҕайы сүүрбэччэ тучча киһи, ороктор сүүстэн тахалыы киһи. Ити процесс барда диэххэ наада. Дьон herге билин тыаҕа хайтах ылынарый бу итэҕэл диэн төһө бу бэйэтин олоҕугар киллэрдэ дуу, ол ыраах дуу, кытаанах дуу, ча хайдах быгымайгы болан турары көрдөххүнэ. Маннайгытынан салаячыбыт Анна Иннокентьевна диэн наһаа үчүгэй бэйэтэ киэҥ холку көҕүстээх олох хахалык киһи эдьиийдээхпит. Кини халайар. Майа буллаана 2010 сыллаахтан Сырдык Айыы Сыдьаайа диэн түмсүү тэриллэн үлэбити хагалааппыт. Ол төрүөтүнэн буолбута көмүлүөктэр тахсаннар биһигини дьэ үөрэппиттэрэ. Нэдиэлэ кэриҥэ үөрэннибит, үөрэммиппит кэннэ кинилэр куораттар куораттар киирдэхтэрэ дии, бэйэбэ хаалан баран дьэ субуота эбэтэр өрөбүл күн түмсэр буолбуппут. Ити сайына. Ити сайыны үөрэҕинэн. Ол түмсэн бараммыт, оһорыттахпытына Тааттаҕа Мандар Ууска эмиэ маннык түмсүү буолбута. 14 сыллаах. Аха, 14 сыллаах дии. Онно тыысты бары араас оройуоннартан, улуустартан бары кэлбиттэрэ. Онно буолбуту дии хаама үчүгэй диэн Уолбаҕа холобура массыынабытын уган кээстибит, 2 күн хоннубут, 3 күн кэпсэттибит дии. Онно буоллаана мин ити нэһилиэккэ буоларын сөбүлээбитим диэн холобура манна куоракка тэрийдэххинэ биһи тыалар маҕаһыыҥҥа барыахпытын сөп, ким эрэ хорудаҕана сылдьыахпытын сөп. Онно Уолбаҕа наһаа үчүгэйдик 3 күнү быһа тиличчи атах тэпсэн олорон дьэ бу үөрэҕи барытын хаха киэнин холбуоҕун диэн кэпсэтии тахсыбыта. Онно оттон эмиэ биир санаа кэлбэтэхпит. Билиэт эргэ бу Кондаков киэнэ аар айыы итэҕэл өһөп, тэрис киэнэ өһөп диэн тугунан тахсыбыт кэпсэтии буолбута. Ол гынан баран итиннэ дьон ханаата маннык кэлэн бииргэ түмүллүөн баҕарбыта наһаа биллибитэ. Бу итэҕэл олох маны итэҕэс курдук. Олох олох бэйэбитигэр бу хаамай кэмэ кэлбит эбит диэн буолбута. Онтон дьэ биһи майабытыгар буоллаҕына бэйэбит теппитим курдук сырдык айыы сыдьаайы диэн түмсэн үлэли сылдьыппыт. Маннык диэ уот суох уораҕай. Ол иһин буоллаҕына диэ ырыынакка хос наймалаһан дьоннорбутун көрсөн уонна дьэ мантан дьоннорбутун ыҥыртааммыт, Майа олохтоохторун үөрэтиинэн хаҕалааппыт. Онто ити кэмҥэ туох бу хахайын үрдүнэн хамсааһын долгун буолбута. Ол гынан баран оннук дьэ маннык тэрээһин курдук тэринэн хаалбыт улус аайы уонна нэһилиэк аайы буолбатах буоллаадьы. Эһиэхэ тоҕоннук хатанна. Биһиэхэ оттон биир ханаалаах тэрisi түмсэн хаалбыппыт быһылаа уонна Решетникова Евдокия Савична диэн хөрүннүүр киһибит. Кини хөрүннээн өссө бээ биһиги ол диэти уота дуһуох буолларбыт нэһилиэктэрбитин кэрийэр этибит. Атын улуустарга барар этибит. Бараммыт онно эмиэ халгыы үөрэтиһэн, хаха итэҕэлин кэпсээммит, сылдьар этибит дьон Онно тиийдэхэ дьон наһаа үчүгэйдик ылыналлар этэ. Ол иһин буоллаҕына итинник үлэлээтибит, бэйэбит испититтэн мин онно ол иннинэ алгыска тиэргэн иһигэр эрэ алгыстыыр этим. Онтон аргыый аай ити аймахтарга таҕыстым, уруу ыытарга таҕыстым, онтон аны билин нэһилиэкпэр улууспар таҕыстым, манна куоракка киирэр буоллум. Теосейна киһи хайдан иһэр эбит. Онтон туох диэн иллэрээ сыл буолла дии. Хаҥа баһылыктанныбыт Тихонов Дмитрий Иванович онно бу итэҕэл тугунан биһи үлэлии олоробут диэбит уоппут суох диэн. Онно кини ити дьэ балаҕана эргэ балаҕаны көтүрэҥҥит оҥостунун эбэтэр бэйэҕит оҥостунун биһи көмөлөһөбүт диэн көмөлөһөн онно үрдээх үчүгэйдик түмсэннэр оҥоһуллубута. Апонскай Спартак биригээдэтинэн халайан. Дьэ ол онно тигинэччи үлэлээтибит, биһигини администрация өйөөбүтэ диэн уоппутун уонна итиибитин кини уйунан олорбута. Инньэнэн биһи буоллаҕына бэйэбит хамнаһы ина хоот дьоннор буоллахпыт дии. Кэлэммит ол балаҕаммытыгар дьоннору ыҥыртыыбыт, кэлэллэр, оскуола оҕолоро кэлэллэр кылаас чааһыгар. Итиннэ Анна Иннокентьевна бэйэтэ учуутал буолбут буолан оскуоланы кытта сибээстэһэн кылаас чааһа ыытабыт. Мен холобура дьэ бу аал уокка сүгүрүйүү, уолаттарга булт алт туһунан, айылҕа туһунан кэпсиибит. Национальная культура уруоктара баар буолаллар этэ дьурут. Ол курдук эһиги ыытар. Ол курдук хамнааҕы уоппутта. Ол оннортон оҕолорбут бэйэлэрэ тахсан киирэн барыахтара буолла дии. Кинилэр халкыахтара буолла дии. Төлөбүр онон буолуоҕа. Онон майа тигинэччи үлү олоробут. Биһиэхэ үчүгэйэ диэн ыал буолбуттар били хаахса эр ойох буолбут кумааларын туппутунан кэлэннэр көмүлүөкпүтүн оттоммут онно кинилэргэ алгыыбыт. Наһаа үчүгэйдик ылыналлар, онтуктарын олоччу кэлэр буоллулар. Оҕо төрөөтөҕүнэ кэлэллэр. Ти уонна оттон олох буолла дии. Кимир аймаҕа куһаҕан буолар, онно сылдьаллар. Ол кэнниттэн ити хонугун кэнниттэн кэлэннэр ыраастаналлар. Уолаттар эр дьоннор кэлэллэр бултуу барыахтарын иннинэ. Хороҕо муннаах атта хаатын хүкпүтүнэн кэлэр. Хаабын алхаан биэр диэн, байанайданнын диэн. Онон олох тигинэччи өлүү олоробут. Отон буолчаҕына алгыска ылсыбыттан иһин балачча буолбут уонна ити киһи тыла алгыһа тиийэр иҥин диэни маны дьиҥнээхтик биллиҥ эн эйиэхэ оннук диэн этэллэр иҥин да. Этэллэр. Этэллэр. Бу холобура бултуу барбыт уолаттар олох үчүгэйдик ырыттыбыт диэччилэр. Ол гынан баран билэбит гынан баран биһиги буккулларбыт өлбөх наһаа туох буолан хаалла. Хэтте алаадьыны ууруохтааххын, тоҕус алаадьыны ууруохтааххын, хаҥас атаххынан хаамыахтааххын, уҥа атаххынан хаамыахтааххын диэн. Инньэ гынаммыт дьэ итиннэ дьоммутун биһиги наһаа манна хаайан кээстибит олоччу. Хабархалаан бараммыт эһиги дьэ бу хахай итэҕэлин туһаныҥ диибит. Ол оннук буолуохтаах. Киһи бэйэтэ ылынарынан, сүрэҕэ этэринэн. Эһиэр том толорутугар туора маннык биир эмиэ туох киһи барыта курдук баар буолуохтаахпыт. Урукку кэмҥэ былыргы биһи өбүгэлэрбит барахсаттар этэргэ ыла ас-үөл таҕассар кырымчык булла. Ол иһин туох кыалларынан инник били халамалаан хиэр туом оҥорон кэллэхтэр. Билиэн туох дьиллэр били бай байылы толох. Онон дьэ ким элбэ уурдахпына хатаны үгүөрү уурдахпына гин диэн. Ону эми атын тохпуттан тахсан кэлэр буллаат. Онон маннык диэн өйдөбүл бар. Обмен энергии диэн. Ол аата энергия тастаһыыта. Ол аата эн дьиҥнээхтик итэҕэйэр буоллаххына, оны бу ис санааҕыттан оҥорор буоллаххына, ол таһыма тэтимэ уратылаах. Онтон ол чэ бу ман уураллара бүттем талыыр талыыр гынан бырахтаххына хитете хоох булар булаа. Төһө элбэх Аха. Ол иһин бу киһи ис туругуттан улахан тутулуктаах. Бугулунан алаадьы. Олор эти бу олоҥхо ыһыаҕар айаннаан истэххэ улууста кырыымсаларыгар туохтаханан да киһи иһигэр баппаккына элбэх ууруллар. Мин итини сүөргүлүү саныыбын лично бэйэм тэрилтэ аатыттан буолбатах. Онно ити сыыһа өйдөбүл бу кэнники сылларга киирдэ диэн этиэхпин баҕарабын. Итиннэ буоллаҕына бу бу таҥарабыт үөрэҕин биһи бу илдьэ кэлбит үгэстэрбитин кэһии. Ону ити хаҥа бу эдьиийдэр диэн ааттанар. Чүчүлэр бааллар, олор буоллаҕына итинни ыйан кэрдэн биэрэллэр. Ону мин иттэн түгэннэр туһана диэхпин баҕарабын. Инник быһыыны-майгыны кинилэр тохтотуохтарын наада диэн бэйэлэрэ же хааччахтааһын тематынан. Холобура, эрэйи муҥу көрбүт киһи, чугас киһитин үтэрбит киһи эн маны биир дьааһык арыыны уур диэтэхтэринэ диэн уурар буолла. Оннуга. Холобура, биир таас алаадьыны тэлгээ диэхтэн тэлкиир буолла. Киирбитин дойдубутун киттиппэт гына онно үгэһи умнубат гына иһин биир хайда эрэ ити киллэриэхтэрин баҕарабын. Ото дьиҥнээхтик дьэ алгыһы ыыта сылдьар киһи оттон эн хайдах бу уоккун аһатаҕыный, туоҕа сиэргин туомун хайдах оҥороҕунуй, уонна ити бу аартыктарбытыгар эн баар быһыыны майгыны эн бэйэҥ тус бэйэҥ эмиэ хайдах этиэххин сөбүй? Билигин син биир дьон алаадьы уураллар. Ону буоллаҕына хаастаах киһи быһыытынан мин эһиги ааккытыттан уурабын. Бытарытан эптиэ. Бытарытаммын уурабын, ол уурар сирдэригэр буолбаккабын тыа хаҕатыгар, тоҕо диэтэххэ дьэ көтөрүм, сүүрэрим кэлэн онтон кэһиилэнэн бэйэлэри илдьэ баралларын курдук гына. Онтон эн этиэн дии, оччо мин уурбаппын, мин матан хаалабын диин диэбэт да. Эн эмиэ ууруоххун сөп. То гынан баран бытарытан эрэ. Бытарытаммын уурабын. Онтон дьэ биһи балаҕаммытыгар бу алгыыр, алгыыр арчылатар дьоммутугар көмүлүкпүтүт тигиниччэ оттобут, онно алаадьы биэрэбит. Ол алаадьыбытын буоллаҕына илгэлээх испир диэн эппитин курдук айыыларбыт бары сытынан аһыыллар. Кинилэр бу уот ортотугар умайа турар уокка алаадьыбытын ылан уган кээстэхпитинэ бу аһаттыбыт диэн буолбатах. Дьэ уот кытытыгар маннык аргыый аай биир алаадьыны уураҥҥын эһэкээҥҥин күндүлүүр буоллаан дьэ. Ону диэти сыт-сымар тахсыбытын аргыый аа ол алгыы сылдьаҥҥын көрөҥҥүн бэйэҥ көрөҥҥүн сыҕарытан биэрэҕин. Ол онно һытынан кинилэр аһыыллар диэн айыыларбыт. Манна сиэри-туому тутуһарбытыгар аартыкка барарбытыгар дьон үксэ билигин кэнники сиэл ылыахтарын наада. Ылгы сиэлэ билигин элбэх. Биһи хахалар итэҕэлбитигэр биири өйдүөхпүтүн наада. Киҥкиниир киэҥ куйаар уонна бу сир ийэ айылҕа оҕолоро буоларбытын биһи билиниэхтээхпит. Итиннэ хытар мин итэҕэл күүһэ диэн, уонна өссө биир тылынан Спартак Фомскай этэр, ытыктабыл диэн. Туохха барытыгар ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыахтааххын диэн. Биһиги те хэбиэскэ хаҕана үөскээби көлүөнэлэр испитигэр хайылык оҕолору буоламмыт айылҕа чугас этибит сеп, итэҕэлгэ чугас этибит. Онтон билигин дьэ биһи оҕолорбут бу итэҕэли хахалы хаҥаны кыра эрдэхтэриттэн үөрэтэннэр олох түмэр дьоннор үөскээн тахсыахтара. Аны билигин ити кылаас чааһын иһин ыыта сырыттахха айылҕалаах оҕолор бааллар. Уоту көрөн бараннар олох уот тугу кэпсиирин, уот иччитэ тугу кэпсиирин кинилэр көрөллөр. Бу аата айылҕа бэйэтин көмүскэтээри маннык оҕолору мин үөскэттэ диэммин. Ити истэргит буолубат да маннык оҕо ыччат бөҕөтө таҕыста айылҕалаах оҕолор таҕыстылар диэн. Аһаҕас. Аһаҕас эттээх диэн буолар буоллаа диэһэ. Ити айылҕабыт бэйэтэ көмөҕө наадыйар. Көмөҕө наадыйар. Биһи наһаа айылҕабытын алдьаттахпыт кээһэттэхпит. Ол онтугатын оһорунаары итинник оҕолору бэйэтэ үөскэтэр дии саныыбын. Айылҕа оҕото буоларын быдан ордук буолла дии. Миэхэ олох чугас. Туох кулута буолбакка айылҕа оҕото диэн. Ол иһин дьэ били архаһыттан тэһииннээх айыы киһитэ, көхсүнтэн көнтөстөөх күн киһитэ диэн биһи буоллахпыт дии. Айыы хаан аймаҕа. Айыы хаан аймаҕа. Ити эбиллэн Күн улууһун киһитэ. Күн ууһун киһитэ. Онно бу маны ханаанылыахпын баара. Концепция. Биһиги элбэх маны кинигэни ууран олоробут, эн булан алгыстаан бу хаамай иннигэр дьэ бу маны кытчыгый гынан баран күндүргэ тэҥҥин булах ууран олороҕун. Холобура биһи айылҕа оҕотобутту или кими оҕотобутту диэт ыйытыы үөскүүр буоллаа дии. Ону бу холобура мин наһаа махтаныым этэ Саха Республикатын сахалы концепциятын олоххо оскуола киллэрбиттэригэр итиннэ үөрэммит оҕолор дьэ хахалы куттара айылҕаҕа чугас эйгэтэ уһуктан бу билиэн дьэ дьон эргэ буола сылдьаллар. Ону хомойуох иһин 91 сылтан 2001 сылга ол бүппүтэ. Билиэн малла атын программалар киирэннэр оскуолаҕа бу курдук тыыннаах маннык өйдөбүллэри биэрэр уруоктар хуохтар. Уһуйааһын хуох били хатыыр хатабыллаах бэйэтин ис эйгэтинэн онно бэлэм киһи холобура бу атын оскуолаларга кэпсэтии быһыытынан договор быһыытынан кэлэннэр чаас нөҥүөттүнэн иһин үлэлииллэр. Оннук айыы кыһата баар. Онно холо дабылы үлэ ыланнар холо кини мындырынан бу маннык концепция халҕанар. Инник хороҕо оскуоларга баар. Олга хомойуоҕа иһин 99 бырыһыан диэххэ, 90 бырыһыан маны үөрэтэр билиин оскуоларга хуох буолла. Барат атын эрдэһэ дьон. Дьиэ кэргэн иһигэр бу курдук өйдөбүлү маннык сыһыаны дьэ бу оҕо айылҕаты кута хүрэ уһуктарыгар этэргэ холото хуохтар үппүт хантан биэриэҕэй. Ол айыы диэтигэр балаҕаныгар иддьэн оҕотун хиэтин аҕалан хыртынар баттар. Эн урут Александр диэн аттаах хахалаан иһэр чиновник курдук эйгин көрөрүтүн ди. Билиэн бу алгыстаан Апанас уола эгин диэн буолбуккун ити итэҕэлгээйин хайдах бардык? Отой ме Клавдиевична хайын өҥөтө буллаат. Онно ол уһуйааҥҥа урут икки тыһыынча сыллаахха алҕас тиийэммин чэ бу туу гыналлар эбит диэммин хыртаам де. Онно сылдьан маннык үлэни тэрийэх ханаада эбит диэн ханаанан ылсаммын бу үлэ тэрээһинин ыытабын буллаады. Биһи холобура бу түмсүүлэр нөҥүө түмсүү нөҥүө нэһилиэктэргэ сылдьаммыт бу хаха итэҕэлин үгэһин тарҕатарга түмсүү баар буолуохтаах. Оннон үлэлиир дьоннор дьэ бу алтыһаннар бэйэлэрин баҕат түттэн үлэлииллэр. Арчы дьиэлэрэ элбэх дигинэ. Ол гынан баран били атын хайысхаҕа баран хаалаллар. Бырааһынньык, тэрээһиннэр, араас маннык мунньахтар иин буола. Ону сиэри туому дьиэ кэргэн кэлэн манна алтыһан араас олохторун түгэннэригэр сиэри туому оҥороһон онно хуох тоҕо алгыс чыппыт хуох дьиллэр. Онно сыһыаннаах киһи хуох дьиллэр. Ону дьиҥинэн ыллаххына бэлэмниир уонна уһуйар дьоннор бу арчы дьиэтигэр наһаа үчүгэй курстар дьарыктар ыыталлар. Онно кэлэннэр бэйэлэриттэн баҕаттынан даҕаны уонна общественность билигин этэргэ көҕүлээһинэн кэлэн сылдьыахтан сөп. Чараас эргэ сүрдээх эппиэтинэстээх. Мээнэ киһи онно били баардаахпын диэн баран киирээһин буолбатах онно. Ол иһин уһуйуу баар буолуохтаах. Ол уһуйуу тоҕо үттэ? Тоҕо диэтэххинэ бу наһаа үчүгэй кинигэ баар, научнай. Бу сүүрбэ тутуллардаахха дьэ бу чараас эйгэни кытта алтыспыт ытык кырдьаҕастарбытын дьэ хаҥа кэм кэллэ диэннэр имириэһэн кэспиттэр. Этте 500 600 киһини хуттаан бу избирательный бырааптарын күөмчүлээннэр кинилэр оҕолорун онно манна үөрэппэккэ хайаабакка улахан харгы үөскэппиттэр ити үбүгэ хитимэ. Онон быстан химелиен эрдәгәнә дә бу хаңа бу уктуу баранар хаңа. Оны манда кемиттен кемигер бандык уктуу хайды үүнү баран иһэр. Ол иһин инник ухуйуллуу бар булуқта. Саха итэҕэлин тыйыстык саба тутуу, бобуу, итэҕэл үлэһиттэрин анаан сойуолаһыы, нуучча православиетын эрэ соҕотох сөптөөх итэҕэл быһыытынан киллэрии кэмиттэн саҕаланнаҕа. Ол да иннигэр олохпут суолугар элбэх эндири айыылар араҥаччылаабыт буоланнар туораан кэлбиппитин улуу олоҥхобут оһуор мандар тылынан ойуулаан этэ, кэпсии турар. Олус күүстээх уонна дьиҥнээх итэҕэл буолан, Айыы Таҥарабыт ол кырыктаах кэмнэрин өҥүө аламаҕай алгыһы анаабыт саргылаах саха аатын күүһүрдэ турбут эбит. Оччо эһиги хайдах көрөҕүтүй, уһуйуллуу хайдах ман тэриллиэхтээҕий? Билигин хаха иһэригэр бу хаха дьоно кута уһуктан үрдээх элбэх дьоннор бу эмтээһин томтооһун чараасыйга көрөн истэн дьарыктанар дьоннор элбээтилэр. Уонна уһуйар дьоннор эмиэ элбэхтэр. Ол гынан баран бу чараас эйгэҕэ үлэлиир дьоннор уһуйбут дьонноро үтүө өттүгэр диэн да во благо үлэлээн хамнааннар кинилэр этэргэ олохторо дьаһахтара дьону эргэтэ этэҥҥэ буолар буоллаҕына бу кырдьык сөптөөх уолунан баран иһэр диэн холобура бэлиэтии көрүөхтээх. Уонна оннук уһуйааҥҥа холобура дьоннор кэлэннэр этэргэ элбэхтик алтыһаннар үүнэн хайдан тахсыахтаахтар. Онтон ол быстах уһуйааһыннарга тиийэннэр хыһаны халҕаска киирэн билдэхтэрин охсуулаах буолар. Дьарыктанан иһэнэ тохтоо хаалла. Таһымынан буолла. Холобура, дьиэ кэргэҥҥэ бу хиэри туому тутуһуу өйдөбүллэрин уһуйуохха сөп. Холобура, киһи бэйэтэ айылҕаны кытта алтыһан бу олоҕор туттарга эмиэ уһуйуохха сөп. Эбэтэр буоллааны бу холобура Зиновий Иванович эттибэт мин бастаан дьиэм иһигэр дьоммор эргэбэр диэн ди. Онтон дьэ бу ыыра кэҥээн иһэр был аартыгар ыллан иһэр. Ол аата кини көҥүлүн бу өбүгэлэрэ күүстэринэн бу үлэлиир буллаат. Кинилэр көмөлөһөрүн. Ото биһи билигин бу көрөөччүлэр битиранаан кэпсэтэ олорор буоллахпыт ди. Дьэ хас биирдии ыал туохтан хагалыахтааҕый дуу, эбэтэр туох кинилэргэ баар буолуохтааҕый дуу, хайдаҕый? Бу холобура кинигэлэр манна мээнэ хыппаттар буолла ди. Бу маннык хахалы тыыннаах хүбэ ама буолар кинигэлэр билигин наһаа үчүгэйдик таһаарар буоллулар. Бичик кыһата айар кыһа бу холобура дьиэ дьиэ кэргэн хаха ыалын бастыҥ кинигэтэ диэн ди. Ол курдук хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ маннык кинигэлэри библиотека курдук ытыахтаах баар буолуохтаах, ону билэн туттуу үөрэниэхтээхтэр. Ханнык эрэ түгэннэригэр Ханнык манна барыта баар. Киһи көрүөҕүттэн бу күн хиртэн барыдыл хүбэлэр, тетте хүбэлэр. Бу манна да бааллар, манна да бааллар. Уонна ол хиэри туому оҥорорго туттарга холобура бу маннык дьоҕус иһити хомуоһа тутта үөрэниэхтээх. Ол аата хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ өбүгэ ытык долбуура диэн баар буолуохтаах диэн. Ол аата биһи кимиэхэ хүгүрүйэбитий? Холобура кимтэн көддьөһөбүтүй? Кыһалҕа үөскээтэҕинэ. Холобура биһи хантан көддьөһөбүтүй? Холобура оҕо баннык кимтэн көддьөһөрүй? Туора буллаҕына ийэтитигэр кэлэр аҕатыгар. Ийээ маннык буолла, аҕаа маннык буолла дьэ хүбэлэм Алла көмөлөс диэр булла. Ытаа хоҥоон дьэ туора хаара хоттон да. Ол курдук киһи эмиэ кыһалҕа үөскээтэҕинэ өбүгэттэн көддьөһө үөрэниэхтээх. Аан бастатан турар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги өбүгэлэрбит олорон ааспыт дьоннор эн кинилэр оҕолоро буоллахпыт дии. Хас биирдии киһи өбүгэлээх. Онон мин оҕом борто дойдуга этэҥҥэ һырыттын диэн киилэр үтүө харахтанан кыра харахтан көрө сылдьаллар. Ону валлааны били чараас эйгэ көрөр дьоннор туох диллэр ангел-хранитель дииллэр. Иэйэхсит айыһыт диэн ааттыллар. Олор көмөлөһөллөр бастатан туран. Кинилэр хитимнөҥүө чугас сылдьаллар. Ол иһин балла биһиги бу ити өйдөбүлгэ наһаа үчүгэй кинигэ баар бу төрүччү диэн. Күөрэгэй диэн автор хоруйбут. Кыһалҕалаах түгэннэргэ, үөрүүлээх түгэннэргэ киһи өбүгэлэригэр хайыахтаах бастатан туран, тойда кини чугас сылдьар. Төрүппүтүн курдук буоллаат. Отол кинилэр олох ахтыбат им болохха кинилэр эмэ тэйэн хаалыахтар. Тэйэн хаалаллар, хитим быстан хаалар. Ону боллаана холуура дьоннор маннык диэн баар буолар ди. Бу киһи олоҕор хатаммат буолан хаалла, кыһалҕаба кыһарыйар буолла, дьэ онно манна тиийэр түгэнэ туохта табыллыбат буолла. Ону дьэ били кырыыс буолбутту, туох буолбутту диэн дьэ долгуйуу буолаллар, порча буолбутту диэн. Онно боллаана бу маннык кинигэ хурулларынан, онно этиллэринэн бу киһиттэн өбүгэлэри тэйдэхтэринэ көмүскэлэ харысхала хуох буолан хаалар диэн. Хепте. Биһинне аан бастаан көмүскүүр харыстыыр өбүгэлэрбит чугас. Оччоҕунан дьэ уоппуну матан бараммын бу били тоҕус айыыларбын барытын эппэккэ аан бастаан Аан бастатан бэйэҥ бу ийэҕиттэн аҕаҕыттан хааллыр оннук буоллаҕыҥ дии. өбүгэлэрбэр диэн. Ытык өбүгэлэрбин дьэ ытыктабыл, хүгүрүйүү, махтаныы диэн бу этэргэ дылы бу маллары туттан ас кээһэн, айах тутан кинилэри күндүлээн бу холобура өбүгэ балаҕанын көрөөт наһаа үчүгэй умайан турар. Худургутук тутту үөрэниэххэ билиим мыллаана ыал аайы оһох уох. Бу наһаа үчүгэй туой иһиттэр көмүлүөк компанияҕа биһи оҥотторбуппут хакааһынан. Оны атыыгабан таһаараллар. Дьоҕус кыра буолар. Онно ол биир да хааппылата, биир да быһыыга чараас эйгэ элбэх буолан тиийэр. Кыстаан Кини элбэхтик туттаҕын хытына. быһылаах. Манна үчүгэй дьоххоруоҥ эм Бу буолбуттар. манна аһаҕаһа холобура үчүгэй. Наһаа наһаа булаах буоллаҕына бэра били халгына тиийбэккэ Кини үчүгэй кини думайбакка хаал. хыта хыта болла. Кинилэргэ сыта Хыта. диэн Ол иһин бу итэҕэл буолла дьиэ кэргэҥҥэ тэн хаҕаланыахтаах. Бу маннык өйдөбүллэртэн, кинигэлэртэн, хүбэттэн ыматтан уонна бу туттар маллартан. Ону оҕо көрөн ээ диэн дьэ тутта үөрэннэҕинэ кини туттар буолар. Бу миэхэ арчылата кэлбит киһи өбүгэтин ыҥырабын. Көр онно кэлэллэр. Оттон туох диэн көстүбэт эйгэнэн кэлэллэр. Тыммын көрөбүн, Ону уоллаана били дьоммун алхаан, ыраастаан, арчылаан бараммын этэбин. Эйиэхэ маннык дьэ былаатын баана сылдьар наһаа үчүгэй эбээ кэлэн барда диэммин. Ону уллаана кинилэр манна өйдөөбөттөр онтон эй бин оннук эбээлээх этим диэн. Көрө бу кинилэр кэлэннэр мин онно дьэ көрдөһөр көрдөһүүбүнэн били көстүбэти көрдөрүн боҕоҕутугар көмөлөһөбүн диэммин көрдөһө боллаам диэммин. Ол онно кинилэр кэлэллэр. Эбэтэр буоллаҕына олох былыргы төрүттэрэ кэлэллэр. Манна куораттан тахса сылдьыбыт киитим эмиэтини өбөгөлөрүн көрдөспүппэр олук таас хайа быыһынан эрэйин муҥу көрбүт түҥ бырдыктаах кэлэн иһэрэ. Онтон наһаа үчүгэй хахалы хайбаччы таҥастаах кыыс дьахтар турара. Ону ола кэлэннэр эмиэ хүбэли. Аны кинилэр буллана этэллэр. Бу оҕобут дьэ сүрэҕин көрдөрүөн наада. Бу манан ыалдьар, атаҕа ыалдьар, көрдөрбөт, этэрбитин истибэт, эбэтэр наһаа ыксаллаа оҥорон иһэннэр хитэ оҥорбокко хаалаллар игин диэн. Ону мин дьэ бүгээт маннык кэлэ сырытта, кини маннык этэр диэтэхпинэ, били Хирэйбэ харахпын одуулууллар. Бу киһи тугу-тугу туайан барда диэн. Онтон дьэ ис иһиэ киирэн бардахтарына ол түөчэтэр. Биһи төрөппүт оннук эбитэ үһү диир. Били кинилэр хахханан барбыт ол эстэн-быстан Алдан диэкиттэн кэлэн сэниэ ыал кыыһын кэргэн ылан онтон кинилэр тэнийэн барбыттар. Көрө ол ол кэлэн ол инньэ диир. Хепти биһи бу Һыдьааммыт маннык ыалдьар матыатын көрдөрүннүн диэн. Онон ити өбүгэ өбүгэ сүгүрүйүү, өбүгэ хитимэ диэни мин олох чуолкайдык билэбин уонна итини тутуһабын олоччу. Онтон былыр буоллаҕына аҕа ууһугар, ийэ ууһугар харыстыыр ойууннаахтар, удаҕаннаахтар, алгысчыттаахтар. Ону хороҕор буоллаҕына, сорох киһиэхэ олор наһаа күүстээхтик кэлэннэр турар буолаллар уонна миигин батары көрөллөр. Бу биһиги дьааммытын бу киһи тугу гынаары гынна диэн. Олох киһи этин сааһа аһыллан хаалар дылы. Ону ол били мин манна хэрэтэн ыйытааччыбын. Холобура арааһынай буолуон сөп буоллаа дии. Кыырыахтарын сөп бу тугу гынар диэннэр. Ол иһин дьэти көрдөһөммүн, ааттаһаммын, эһиги оннук дьоннооху тигин дуо диэтэхпэ сорохтор этэллэр, сорохтор билэр эрээри кистииллэр, тургутан көрөллөр быһылаах. Ону ол эттэхпинэ, эй дьэ ол оннуктаах үһүбүт диэннэр 2-3 көлүөнэ, 5 көлүөнэ нөҥүө баар дьоннорун итинник этэллэр. Онон бу алгыстаан өбүгэ хитимэ диирэ итиннэ сытар. Ото бу Хевеске былаас кэмигэр бу итэҕэл диэн суох буолуохтаах бары бу атеист буолан онно биир өттүнэн ити улахан ынырыктаах аҕа дойду сэриитэ ааһан били дьон тулаайах хааллаҕа дии. Инньэ гынан били бэйэтин төрүччүтүн кыайан билбэт буолбуттара ол булан эмиэ өйдөнөр. Архыып үлэһиттэрин кытта кэпсэппитим эбит. Ону булана дьэ биһиги архыыппыт наһаа элбэхтик үлэлиир диэбиттэр эһэ. Атын уобаластарын архыыптарыгар инник бол ким даҕаны онно кэлэннэр ол биһи ханнык туохтаах өбүгэлээхпитий диэбэттэр диэн дьэ бу хаха архыыба хаһан даҕаны маннык ичи тахсыйан иһэн турбат диэн. Үчүгэй вопрос. Бу хака эрэ кырдьык төрүччү. Үөрэҕэ хамсааһына тоҕуон сылаттан хаҕаламмыта. Итиннэ буоллаҕына Таатта Дэбдиргэ киһитэ Константин Ильич Аргунов бэйэтэ өр сылларга Украинаҕа олорон инженеринэн үлэлээн баран кэлэн манна дойдутугар олохсуйан баран ити теманы өрө туппут араатта. Кини бэйэтэ методика оҥорон, кини бэйэтэ общественнай хамсааһын оҥорон, бэйэтэ бартылыгын көтөҕө сылдьан ыалларынан, тэрилтэлэринэн кэрийэн, үөрэтэн сүрдээх улахан хамсааһын таһаарбыта. Оны ти кинини били ньуччалыы благодатнай почваҕа түспүтэ. Дьон бары би хетте көлүнэ, тоҕус көлүнэ билиэхтээхпит диэн. Ону ти мин аһары долгуйа үөрэбин, тоҕо бу национальнай архив үлэһиттэрэ хөпкө өйдөөннөр 29, 26, 27 аллаахтадлы хака эригер тоқ бар киһи төрөөбүт хас биити ылынан перепиһи электронный оҥорон турар. Оҥордулар били туох барта дьөллөөрү гынна, били дьанаары гынна диэннэр дьоннаа туттар буолар. Онтукалар аһары тупсаҕай. Туттарга киһи регистрацияланан баран киирэн көрөр. Мин тоқ бар хүлбэ алта хыллаахаллы аймактаргын төрүттэргин бартын көрөр. Хая баара улууска. Ити бу кэнниги ылларга холобур алты онуслаттан хагалаан улуус улуустаргытта кэргеннэһиитэ хака херигер хамсааһын күүскэ ити колхозта кэнне колхозтааһын хаҕан күүскэ барааһыныгар араас улуустаттан семья болбут наһан бөх олор боллаҕына холобура олохсуйбут улуустарыгар бар аймактан эрэ билэр боллахтарына билигин бары ийэ дуу аҕа өттүттэн оннара улуустары хасыһааһын бара турар. Итини мин бэйэм этирейбинен билэбин, бэйэм ити хунтардаах аймактары ол туох нөҥүө ити электронный архив нөҥүө хасыһан булан хибэстэһэ жабыт. Улахан өссө биир тирэхтээх курдук болан тахсаҕан. Сатахар иктиремин курдук болаган. Онон болла бу төрүччү хамсааһын, бу төрүччү хайдааһына бу бити этерге курдук бу өбүгэлэртэн көрдөһүү, айылартан көрдөһүү диэн бу хакатагалин бир бохан фундамент. Хассада туран бараммын мин бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ бу хаҥа күнүм хаҕаланарыгар аҕыс айыыһытым хэтти эйэхситим диэн эҥэрдэһэ сылдьан арыаллыы сылдьын диэн мин көрдөһөбүн. Бу көрдөспүтүм миэхэ дьэ бу өбүгэлэрим айыы буолана кини миин арыаллыы сылдьаллар буолла дии. Бисетте ехсетим инден Аҕыс Мин бу төрүттэрим хэтте көлүөнэ. Диэн диэн Аҕыс айыытым сетте эйэхситим диэн. Кинилэр миигин дьэ бу архаспытта тэһииммин тута сылдьаннар, оһолго моһолго тиксиһиннэр бэккэ, илдьэ сылдьаннар бу күнү атаараллар. Холобура, этэҥҥэ. Хасын эмиэ. Онно биһи күн аайы ити дьоннорбутун төрүттэрбитин ахтаһаны, махтана сырыттахпытына кин биһи оһолго моһолго түбэспэккэ эрэллээх эркиннээх курдук сылдьыахпыт. Ийэм онно аҕам өттүнэн диэн. Олор аҕам өттүн эрдэ аттаныллар, аҕам өттүнэ, ийэм өттүнэ өбүгэлэрим диэн бары. Тойутаххана маннык аттаабатаххана энжик хайыспап боллахтара. Холобура хая баран иһэҕин. Оны мин ааккын билбэппин буллаады. Оны ааккын билбэккэбин көннөрө эй кимий бу жеки көр диэтэхэн туора хаҥарар диэн мааһаам бу. Онтон ааккынан ыңырдаххына или бу тухааннаан ыңырар буоллаха киилэр хайыһаллар. Эми ол курдук өйдөбүллээх. Ол иһин аатынан диэн эми хөпкөтәҕин. Оны бу өбүгэлэри валла хетте аҕыс бу тоҕус көлүнэ алы хурунар холобура үчүгэй баа буллаа диһэ. Оннуттан бу манна холобура уһуяаннарга була жарыктар бааллар. Өбүгэ аатын маннык эн туттар буоллаха биэрэллэр. Ола тола чарас эйгөнүңө бу киһи айдарыылаах өбүгэ аатын эйиэхэ биэрэннэр онно үлэлэс диэн. Ола тен кинини ыҥыранган бу ханныгара хайысхаҕа көмөлөһөннөриэххин ааттааҥҥын. Ол ималлаана бу бүлүү өһүйдээһин инье барбыт итини итэҕэл өйдөбүлүнэн барбыт дьоннору ыҥырар уйгурдар херектээх диэн херетеллер. Бээн ыҥырымаҥ диэн. Ол барахсаттар буллааны ити аатын аттааннар ыҥыраннар уйгурдан кэбиһэллэр, онно төһөбүлээбэттэр. Оны охсуулаах буолар. Ол иһин ити итэҕэл дьонноро итиннэн дьарыктанымаҥ, ол барбыт дьонноро ыҥырымаҥ диэн херетен этэллэр эми оруннаах. Оны амыллааны бу киһи бээтин өбүгэтин ыҥырыахтаах, өбүгэлэрин диэн. Оччоҕуна бу оҕом ыҥырда диэннэр киилэр чугаһаан кэлэннэр дьэ күүскэ буолла дьиктилээх. Биир өттүнэн киһи барыта ол өбүгэтэ киэн туттар иҥэн өбүгэлээх буолбатаҕа буолуо дии. Холобур, баҕар өссө хоччо тоһуох ону маны гыммыт иҥин өбүгэлэрдээх иһин буоллаҕына, олор хайдах ол иһин бир ол киһилэригэр ыйыталлар. Хайаллар. Хас биирдии киһи төрдүгэр тыһыынчанан көлүөнэ буоллаҕа дии. Бара турар, быстыбакка бара турар көлүөнэ. Онно араас кэмнэргэ араас дьоннор олорон астахтара дии. Ону бу чараас, бу орто туруу дойдуга олорбут киһи бардаҕына кута үөһэ чараас дойдуга барар. Ол чараас дойдуттан бу манна кэлэн орооһор көҥүллэммэт. Эпти барыта быраабылалаах. Ол хыыһаны алҕаһы тугар оҥорбут дьоннор эмиэ атын эйгэҕэ хааччахха киирэллэр. Ол иһин эн ыҥырдаххына да ону кэлэр холуура көҥүллэммэт. Эпте эйиэхэ көмөлөһөр кыахтаах. Эйиэхэ чугас уонна бу мин оҕолорум туһугар диэн анара чараас эйгэҕэ оннук эйгэлээх куттар өбүгэлэрэ кэлэннэр күүс көмө буолаллар. Ону ыҥырдылар эрэ диэн манна буолбатах. Хоччо тоһуох буоллаан ол барыта хара буолбатах буоллаан аймах бир онно кинилэргэ эмиэ сырдыгы туохтуур дьон. Оннуттан үөһэ ол хыыһалаалгастаах да буоллахта кииллэр эмиэ үүнэ хайда тупса хыдьар буоллахтара да ол хыыһалгас оҥорбут хыспат киһи диэн туох буллаа ди. Ону өйдүүр буоллаҕына өйдөөтөҕүнэ онтун көндөрүнэн тупсарынан аныс көттүөр оннук түгэн буоллаҕына хыыһаналга оҥорбоккоттон этэргыала хырдык өттүөр баран иһэр. Көмүскэл уонна харысхал диэҥҥэ элбэх киһи холобур маннык ыйыталаһар. Хайдах көмүскэллээх харысхаллаах билигин аха. Онно буолла бу хана били түһүүтэ араас ман ханаа ылларыылар били туруга уларыы эмоция киирээһэннэр билиҥҥи бу билиҥҥи кэмҥэ өссө элбээтэ. Ордук элбээтэ. Аны Оны те хомурга хомуллан барбыт хохуртарбытыгар били алгыс көмүскэл харысхал эмиэ ыйыталлар элбэхтик. Онно именно ол итиннэ дьэ бу ыччаттарбыт, онно хайдар дьоннорбут өбүгэлэрэ хайыахтаахтар. Онно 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 ааттаан дьэ аҕам өттүнэн, ийэм өттүнэн кэлэҥҥит күүс көмө дурдахахха буолуҥ диэн. Онно онно хыдьар хир дойду иччитигэр хүгүрүйэн били аяқ тутаннар дьэ дурдахахха буол этэҥҥэ эргиллэрбэр күүс көмө буол диэн. Ол эйгэ күүстэрэ буоллаҕа дии. Онто тугу илдьэ барыахтаахтарый дуу, хуохтуу, эбэтэр итинник бу олох сүрэхтэригэр илдьэ барыахтаахтар. Онтон холобура харысхаллаах буоллахтарына оны били тыыннатаннар, бу иччилэтэннэр, оны кимтэнэр оннук оҥотторон ыллахтарына ордук холобура күүстээх буолар. Онтон туох баарынан, онтон хуох буолла ханааларын күүһүнэн буоллаҕа. Барыта быһаччы хитим. Киһи айылҕа, онно таайыылар таҥаралар бу быһаччы хитими. Биһиги итэҕэлбит үөскэһинигэр игэн аһары дириҥээбэппит, тоҕо диэтэххинэ онно бу кэммит кыайан тиийэ суох, онно билиҥҥитин кэпсэттибитти. Ол гынан баран кыргастык бу өссө бу хас эрэ уонунан сыллар инники хайдах буолуохтааҕый? Хайдах ханныкка тиийэхпитин сөбүй бу биһиги билиҥҥи олорор дьоннор? Төһө даҕаны бу цивилизация хайдыыта атеизмҥа бара сатаабытын иһин, билигин күн дьыл хаамыыта көрдөрдө. Бу буола турар событиеларда онно хайдах да буолбутун иһин киһи аймах иһин биир туох эрэ итэҕэйэр, туох эрэ тирэнэр, туохтан эрэ күүс көмө көрдүүр буоллаҕына эрэ бэйэтин туруктаахтык сананар. Холобура, тиһибискэй кэмҥэ биһиги айылҕаны кыайдыбыт, барытын кыайдыбыт, таҥара суох иҥ диэн этэ. Оннук этэ. Оттон билигин холобура ол хибискэ былааспыт суох, ол оннугар буолланы бу таҥара итэҕэл күүс көмө иһин биир наадатын курдук наада диэн. Онон бу цифровой дүүйэ хайдыытыгар буоллун төһө даҕаны бу балысханнык хайдыы барбытын иһин иһин биир хас биирдии киһи бу киэҥ куйаарга оһоҕотох кини тирэнэр тирэхтээх буолуохтаах, ханыыр ханаата бөҕө буолуохтаах, онтуката кини бу таҥараны кытта имбиитибээстээх. Онон бу хаха сирэ, хаха дьоно биһиги билигин бу историческай миссиялаахпыт диһаныыбын мин. Бу таҥара үөрэҕин биир оҥороохун, холбоохун, бэрэдэктээһин уонна бу улахан итэҕэллэргэ тэҥҥэ турар гына хардыы оҥоруохпутун наада. Тоҕуһун икки сыллаахтан ыла бу институт мерзлотоведения научный үлэттэн топтуорааммын бизнеһинэн дьарыктанабын. Ото итэҕэлгэ диэн буоллаҕына мин улаханнык чугаһаабатаҕым лааһар тэрис бу Хайсаарга туппут балаҕаныгар миигин көмөлөһүннэрбитэ. Ол онтон хагалаан ити туохтуубун бэйэм өйдүү сатыыбын. Бэйэм өйдүү сатыыбын, бэйэм тиийэ сатыыбын. Бу саха итэҕэлэ тугуй, ханнаный, хайдаҕый диэн. Тоҕо биһи бу орто туруу бараан дойдуга 3 миллион иэннээх квадратнай километр иэннээх хүҥкэн улахан аан дойду хаам улахан субъегын баһылаан олоробут уонна бэйэбит итэҕэлбит суох диэн бэйэбит хир халаан ыккардыгар тэйбэҥнии сылдьар курдукпут. Дьиҥэ итэҕэллээх буоламмыт баччалхан хириыллахпыт хаһан эрэ өбүгэбит өбүгэлэрбит итэҕэллээх буоламмыт. Ону була биһи умнаммыт билигин халаан ыккардыгар тэйбэҥнии сылдьабыт диибит. Онтон билигин бу 291 ыһыллаахтан хаҥалаан бу убайдарбыт суолаһан, аанаһан барар буолбутун көрдөрдөхтөрө дии. Биһи оҕолорбутун, сиэннэрбитин ийэ тыллыттан матарымыахпытын наада. Сөп. Ийэ тылбыт бу хахалы хаҥабыт баар буолла биһи итэҕэлбит өссө күүһүрэн иһиэҕэ. Кини билигин хаамай түмсэр тахсар кэмэ. Онно дьэ биһи бу оҕолорбутун ийэ тылын сүтэрэн кээстэхпитинэ эмиэ төттөрү кэхтиигэ барыаҕа. Ол иһин була ийэ тылбытын олоччу сүтэрбэккэбит оҕолорбутугар халгы ыытаммыт. Наһаа мин оҕом русскоязычный диэн киэн туттубаккабыт сөп. Маарын кэлэн истэхпинэ биир оҕону кытта кэпсэтэбин кыра оҕо. Хай куораттаан иһээн дой диибин. Ону кыыһым көрөн кэбиһэр. Биэстээх алталаах. Ону ийэтэ үчүгэй баайдык киэн тута мин оҕом русскоязычный диэтэ. Испэ хай диэхсите. Көрө инньэ диһирыттахпытына биһи ол ийэ тылбытын дөһүтөрүөхпүт, итэҕэлбитин дөһүтөрүөхпүт. Оҕобут өбүгэтигэр кыайан туһайбат, тиийбэт буолар. Тиийбэт буолар, тиийбэт буолар. Итиннэ оттон ийэ тыл туһунан уонна бу итэҕэл иккиэн биир хитимҥэ сылдьаллар. Бу көлүөнэ дьэ бу биһиги буоллаа аҕа хастаахтар бу маннык үлэни оҥорон бараннар хааһыран уже этэргалы эстафеталарын бу орто хастаах дьоннорго туттарыл. Онон хамсаныы наада. Хамсанан бэрэдэктээһин диэн тугу холо дьиэ кэргэҥҥэ маннык кыраттан хагалаан тэриллиэхтээх. Олата мин оҕом хиэним олоҕо чөйдө олороргар, куһаан дьаллыктан тэйэригэр, бэйэтин олоҕун оҥосторугар, өйдө ханаалаах хатабыллаах буоларыгар бу өбүгэлэрэ көмөлөстүннэр диэн бу эһээлэрэ бээлэр оттаастаах дьон тэрийэн биэриэхтээхтэр. Онно оннук кэпсэтиһии баар буолуохта, хитим олохтонуохта. Оннуттан оҕолорбут барахсаттар били ньуччалыы иитиилээх буолан хаҥарар буолар бардылар, ол гынан баран төһө даҕаны оннук буолтарын иһин кинилэр ол хайда өйдүүллэринэн өбүгэлэрэ хайыһар буоллахтарына уонна бу маны туттар, этэр, тыынар, көрдөһөр буоллахта хитимнэрэ бөҕөргөөн мин холобура кэскиллэрэ кэҥээн иһиэ диэбин. Оннуттан хас биирдии нэһилиэккэ бу Майа нэһилиэгин итэҕэлин балаҕанын курдук нэһилиэк баһылыктара өйөөннөр, көмөлөһөннөр, үп-хаччы көрөннөр, тутаннар, коммунальный орусхуоттарыгар өйөбүл буоланнар, онно түмсүүлэрин киллэрэннэр бу маннык хахалы тыыннаах үлэни тэрийиэхтэрин наада. Оннук тэрээһин баар буоллаҕына эрэ кыаллар кыахтаах. Онто ол киһи хуох, билэр киһи хуох, алгысчыт хуох, түмсүүбүт хуох тииһэр тахтарына химэлиэн хаалар буолахпыт. Ыллы-ыллы хырдьарбыт эртийэр. Онто ти алгыс кэмигэр бу хайдах туттуохтаахпытый? Маннык илиибитин маннык гыныахтаахпыт, эбэтэр маннык гыныахтаахпыт, эҥин диэн курдук баар диэтиннэр дьон эмиэ буккуллар ахан. Дьон буккуллар. Итиннэ буолла мин холобура дьону мустахпына уонна алгыр да дьоммор маннык диэн быһаарам көрдөрөбүт да. Көрдөрөбүт. Хайаан даҕаны. Холобура мин алгыс ылааччыбын дии. Ону алгыс ылар киһибин илиитин маннык туттун диибин. Бу тарбахпытын маннык хараппакка тарбах быыһынан түспэтин диэн. Ол иһин маннык кумучу туттабын уонна ити харахтарын химэллэр дии. Ол бу харахтарын химпэттэр. Кинилэр була бу ытыстарын көрөллөр. Бу маннык симириктээннэр. Көрүн эрэ. Бу киһиэхэ үтүөнү баҕаран, туох баар тыл эриэккэһин, эгэлгэтин барытын эппитэ. Оҕолор бу манна маннык туолар. Туолар. Ама бу маннык кини химириктээн көрөр. Бу киһи көрөр. Она аманны турарыңын киһи оттон көрдө ыраазы көрөөтүн кытта маннык туолах сыбах буолла. Көрө үөрэнэ ханаада хаманнык кынан ытыспын көрөбүн де алгысчытын метер этер онтон де туско диибит дии. Тускуну тухаайаллар. Де ол диэбит тускуну мен боллаана дьоммор этебин. Эһэха тухаайбыт тускубун эккитиге сиңитигер иңеринин диэммин. Бор куттарын бухатытаан, халгын куттары хандаардаан, ийэ куттарын иитээн диэммин манна химтеребин. Ол аата боллан бу демин эппит алгыһым кинилерге туску буолан туһаайыллыбытын көтөҕөн ыланнар манна бу бэйэбитигэр эппитигэр симмитигэр көтөҕөҕүн. Ону көрө үөрэниэххит сөп, уонна билиэххит, уонна өссө кинини маннык ыараннатан да көрүөххүт. Биллэр. Олох итиннэ бу хахалар биһиги көстүбэти көрөр диктибит ити алгыска тахсар. Түөскэр аҕалаҥын маннык аргыйа симэн кээһэҕин. Химэн кээһэҕин. Иҥэринэн кэбиһэҕин. Иҥэринэҥҥин дьэ бу эккэр сииҥэр буор куккун бухатытан кээһэҕин. Алхаабыт кэннэ, тускун туһаайтарбыт кэннэ дьоммут ытыстарын таһыналлар. Олох таһыныы хуох буолуохтаах. Барыта уу чумпу буолуохтаах. Биһиги де бу ыҥэриммит алгыспытын, тускубутун ытыс таһынаммыт үргөтүү уохтаахпыт. Тэтимин ыһаҕын. Олоччу бэйэбитир иҥэринэн кээһиэхтээхпит. Тете хахам дьонугар холобура кылгас тэттик сүбэлэрим. Онтукунама ытыстаһыны диэн эн бир ханык баарар, омукка ханык баарар, икки тахтах барыта үөр даҕына не ытыһын таһынар буллахпыттан. Ото консерге төһө баҕарар. Үөрүүлээх түгэҥҥэ. Онто бу сиэргэ туоҥҥа буолбатах. Сиэргэ туоҥҥа буолбатах. Сөп. Дьөйдөннө. Ыалдьыттарым биһиги бүгүҥҥү олохпутугар итэҕэл суолтата күнтэн күн күүһүрэн иһэрин итэҕэттилэр. Айыы таҥара туһугар бэйэлэрин тус-туһунан суолларын тэлэн иһэр хас эмит үөрэхтэрбит дьоно түмсэн сүбэлэһэр мунньахтара ыытыллара иһиллэр. Ол итэҕэлбит сотору биир сүрүҥҥэ киириэ, өйбүтүн-санаабытын сааһылыа, куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтүө диэн эрэлбитин күүһүрдэр. Куорат дьаһалтата итэҕэл дьиэтигэр сир көрөргө эрэннэрбитин туһунан үтүө сурах эмиэ баар. Саха кэнгириэһин салайааччыта, математика билимин доктора Уйбаан Шамаев итэҕэл саханы быыһыыр сүрүн күүс буоларын эмиэ билинэр. Ол эрэн түөһүгэр кириэс кэтэн сүрэхтэнэ сылдьыбыт, эмиэ да ааттаах атеист буолан таҥара дьиэлэрин уматалаабыт кэмнэрдээх саха билигин үксүбүт агностик, ол аата эмиэ да таҥараны олох суох диэн утарбат, эмиэ да кинини субу баар диэн сөбүлэспэт турукка сылдьабыт. Хайдах буолан иһэбит? Тус бэйэм таҥара кулутунааҕар айыы аймаҕа буоларбын ордоробун. Сир халлаан тутулун кэспэккэ, айылҕаны кытта дьүөрэлэһэн олоҕу туругурдуохтаахпыт диэҥҥэ сөпсөһөбүн. Бу улуу куйаардын ситимнээх аан дойду алгыска эрэнэр, сырдык күүс сыдьаайа тэһииннээх күн санаа кыайарын кэтэһэр.